Хәйерле кис, дуслар. Һеҙҙең менән бергә тағы ла Гөлнур. Хөрмәтле әхирәттәр, һеҙҙең менән һуңғы тапҡыр осрашыуым октябрь айында булғайны. 2 аҙна һайын сигеү тураһында видео төшөрөп, YouTube интернет селтәренә һалып барырға тырышырмын тип вәғәҙә иткәйнем. Ҡыҙғанысҡа ҡаршы мин был вәғәҙәмде үтәмәнем, үҙ һүҙемдә торманым, шуға күрә һеҙҙән ғәфү үтенәм. Һәм үҙемә шундай һүҙ бирҙем. Бынан кире шундай датаға һалам, бындай датаға видео һалам тип һүҙ бирмәйәсәкмен. Сөнки тормоштың үҙ ҡағиҙәләре, төрлө хәлдәр булып китә. Ҡайһы ваҡытта теләгән саҡта тиҙ генә йыйынып видеола төшөрөп булмай. Шуға күрә бына нисек булдыра алырмын, шул йышлыҡта видео төшөрөп YouTube-ҡа һалып барырға тырышырмын. Мин күп тапҡырҙар ҡабатлап үткәнем бар. Мин сигеү менән яңы ғына шөғөлләнә башланым. Тәжрибәм ҙур түгел. Мин иң ябай сигеүҙәр менән булам. Һәм әлбиттә YouTube-та был каналды асыуым, Өйрәнсек мәктәбе каналын, ул иң тәү сиратта башҡа ҡул оҫталары менән сигеүгә өҫтөнлөк биргән оҫтабикәләр менән тип әйтәйек, оҫта ҡуллы хужабикәләр йәки ҡатын-ҡыҙҙар менән башҡорт телендә аралашыу. Иң ҙур теләгем ошо. Ҡыҙғанысҡа ҡаршы, мин видео һирәк һалам, шуға күрә минең подписчиктарымдың да һаны аҡрын ғына арта. Бәлки төп сәбәп шулдыр ул, сөнки үҙемдең каналым өҫтөндә мин актив эшләмәйем. Шулай да ҡайһы бер кешеләр даими ҡарап бара. ВКонтакте селтәрендә ҡайһы бер кешеләр миңә комментарий яҙалар, ҡайһы берҙәре үҙҙәре миңә шәхсән хәбәр ебәрәләр. Һәм шулай уҡ Instagram селтәрендә лә мин үҙемдең сигеүҙәрем тураһында башҡорт телендә ҡыҫҡа ғына хәбәрҙәр булһа ла яҙып барырға тырышам. Был видеоға YouTube селтәрендә был видеоны урынлаштырған саҡта мин үҙем тураһында мәғлүмәтте YouTube-та бер аҙ төҙәтеп ебәремен һәм әлбиттә Instagram-ға һәм ВКонтакте социаль селтәренә үҙем тураһында һылтанма ҡуйырмын. Әгәр ҙә ҡыҙыҡһынып китһәгеҙ, үтеп ҡарай алаһығыҙ, миңә хәбәрҙәр яҙа алаһығыҙ. Ә бөгөн, ҡәҙерле дуҫтар, тип әйтәйем инде, әхирәттәр, һеҙҙең барығыҙҙы ла етеп килгән, хәҙер инде килеп тә еткән, танауын беҙгә терәп баҫҡан юлбарыҫ йылының килеү менән ҡайнар ҡотлайым. Яңы йыл менән һеҙҙең барығыҙҙы ла етеп килгән, беҙҙең алға баҫҡан яңы йыл менән. Хуш киләһең яңы йыл тип әйтәһе килә. Бәхетле, бәрәкәтле, тыныс, матур йыл килһен беҙгә. Һәм әлбиттә был йыл беҙгә яңы шатлыҡтар бүләк итһен. Маҡсаттарыбыҙға ирешергә насип булһын. Иң изге, иң матур теләктәребеҙ тормошҡа ашһын. Көтөлмәгән шатлыҡтар, көтөлмәгән бәхеттәр бүләк итһен беҙгә етеп килгән яңы йыл. Дуҫ туғандарыбыҙ, нәҫел-нәсәптәребеҙ һәр ваҡытта татыулыҡта матур итеп аралашып бергә йәшәһен, нәҫелдәр берҙәм булһын. Һәм әлбиттә үҙебеҙҙең башҡорт телендә матур итеп аралашып, бер-беребеҙгә терәк таяныс булып, татыу йәшәргә насип булһын. Бына минең иң матур теләктәрем ошолар һеҙгә. Бергә булайыҡ, берҙәм булайыҡ, тырышып йәшәйек. Һәм әлбиттә үҙебеҙҙең башҡорт телен юғалтмайыҡ, беҙ уны үҫтерәйек, һаҡлайыҡ, уның байлығын һаҡлайыҡ. Сөнки башҡорт телендә төрлөсә һөйләшкән кешеләр бик күп. Бына интернет селтәрендә лә был турала бәхәстәр бик күп бара. Мин әйтергә теләйем, һәр бер төбәктә, һәр бер районда, һәр бер ауылда хатта тел үҙенсә яңғырай. Үҙенсә һүҙҙәр осрай. Беҙҙең телебеҙ бик бай. Бөтә һүҙҙәрҙе лә тик әҙәби телгә генә һыйҙырмайыҡ, диалекттарҙы ла һаҡлайыҡ. Ул беҙҙең байлығыбыҙ, ул беҙҙең хазинабыҙ. Һәм бер-беребеҙҙе бер аҙ ғына телмәребеҙ айырылһа ла, һин дә башҡорт, мин дә башҡорт тип күреп, бер-беребеҙҙе һанлап, тиң күреп, татыу йәшәйек. Әйткәндәй, минең каналымды башҡорттар ғына ҡарамай икән, подписчиктарым аҙ булһа ла,
караудар аз булса ла, шулай да миңа комментарий язучылар да булды. Кайбер кешеләр мине шул ВКонтакте социаль сетьләреннән эзләп табып миңа хәбәрләр язып җибәрделәр. Бак дисәң, башкортлар гына түгел, кайбер казак халкының вәкилләре лә мине карайлар икән. Бу минем өчен бик тә күңелле хәл булды. Башкорт теле менән казак теле үзара бик якын икәнлеген мин беләм. Шулай булгас, минем видеоларыма игътибар итеп, башка дәүләттән кешеләр миңа хәбәрләр язып ятуы бик тә кинәнесле хәл булды. Әгәр дә һез бүген дә мине карайсагыз икән, һезнең барыгызга күп итеп сәлам. Мин һезгә никтарыгыз буенча әйтеп тормайм. Шулай да был һүзләр кемгә кагыла, үзләре аңлагандыр дип уйлыйм. Һездә лә шулай ук, дуслар, yetip килгән яңа ел менән ныклы һаулык, сәламәтлек, бәрәкәтле тормыш, йорт-җирдәребез бәрәкәтле булһын, илдәребез тыныс булһын һәм татулыкта матур яшәйек. Бик күп һөйләп ташланым. Хәзер бүгенге төшерәсәк видеомның төп темаһын әйтеп үтәргә теләйм. Әлеге мәлдә әлбиттә мин һезнең алдыгызга бына шулай яңа ел видеосы дип алганмын. Минем видео кадрым матур булһын дигән теләктән әлбиттә. Һәм бүген мин һезгә үземнең бүгенге көндә булган процессларым турында һөйләп үтәргә теләйм. Бак дисәң, улар минең ярайга күп кенә йыелып киткән икән. Әлбиттә мин бер процессты тамамламаенса, икенчесен башларга теләмәгәйнем. Шулай да кайсы вакыт бына шулай хәл килеп сыга. Бер процессты тамамлап өлгермәһәң, икенчесенә кул үрелә. Бәлки был табигый хәлдер дә, чөнки бер процесстан ялкып кына китһәң, икенчесенә нисектер кәеф күтәрергә ярдәм итеп җибәрә. Хәзер әйдәгез минең бына ошо процессларыма күз салып үтәйек. Минең сигү менән шөгыльләнүем 2020 елның пандемия вакытында башланды дип әйткәнем бар, кызлар. Күбегез хәтерләйсегездер. Бына мин үземнең башланган процессларымды карап ултырдым да, бак дисәң, мин һезгә алдашканмын икән, гафу үтенәм. Бына ошо сигү наборын мин 2016 елда AliExpress сайтынан яздырып алганмын икән. Әйткәнем бар ине, чөнки мәктәптә укыган елларда мин сигү менән бераз шөгыльләндем. Әмма ул теге балалык кызыксынуы һымак кына булган ине. Бына шуны искә төшереп, 2016 елда мин үземә бына ошондай йыелма яздырып алгайным. Кызганычка каршы тиз генә искә төшерү авыр булды. Беренчедән бында бөтенемә кытайча язылган бит инде. Бында ла кытайча язылган. Так, минем бына ошо бәлек өскөн угунумдарым югылып киттеләр. Алып коyayım әле үзләрен. Так. Азак. Бына ошонда ла барыһы ла кытайча язылган. Бер нимә лә аңлашылмый ине. Шуңа миңа уны өйрәнүе кыенрак булды. Һәм бына ошонда бизәктәрде мин тиз генә айыра алманым. Күзем өйрәнмәгән бит инде. Шуңа күрә башланым, бераз сиктем дә, адак халып куйгайным бу сигүдә. Кызлар, халыкта әйтем бар, бөтенеме тәҗрибә менән килә дип, ысынлап та кызлар бөтенеме тәҗрибә менән килә икән. Бына хәзер мин әзме күпме барыбер сигү менән шөгыльләнә башланым. Һәм минең бына 16 елдагы тәҗрибә менән сагыштырып караганда, бына ошо схема бүгенге көндә ул миңа бик тә еңел тоела. Бына ошо хүрәт. Мин ул сакта андагы бизәктәрде лә айырмайным, кайдан инде төс менән сигергә кирәк, теге текләйемдә аптырап калам бит инде, кайһы вакыт буталып китәм. Һәм мин ул сакта нишләптер ошо тукымага караманым, моның бит инде нинди төс менән сигергә кирәклеге, шул төстең үзенең тап бизәге ошонда тукымага төшерелгән, ә мин нишләптер уның кагыз схемаһына карай торгайным. Һәм бына күрәһегездер, бында кайһы бизәктәр бына охшаштар. Бер төрлерәктәр. Кайһы вакыт күз сыбалып китә торгайны. Бына мин уны алып куйдым. Хәзер бына мин күрһәм, уны айырам. Нисектер күз өйрәнде дип әйтәйме, кул өйрәнде дип әйтәйме. Шуңа күрә бына бу процессымды мин Алла бирһә тергәзәсәкмен.
Бұл видеоның ең адағында мен өзімдің 2022 елға пландарым турасында әйтеп үтәсәкмен. Еңелсәйін инде ул теге төптән төҙөлгән план түгел. Шулай да ният рәүешендә генә. Бына шунда әйтеп үтәсәкмен. Нинди процесста кайһыһының артынан мин алып барырга тырышасакмын. Һәм әлбәттә ошо аккыштар унда урын аласак. Бұл аккыштарҙы мин сигеп, үҙебеҙҙең йоҡо бүлмәһенә матур итеп рамкаға ҡуйып, стенаға элеп ҡуйырға теләйем. Сөнки улар бик тә матур, бик тә һоҡланғыс. Минең икенсе процессым тип әйтәйек. Бына саҡ ҡына был биҙәүестәрҙе ситкә күсерәм, ҡыҙҙар, үпкәләмәҫһегеҙҙер. Сөнки бер аҙ ғына ҡамасау итәләр улар миңә. Бына шулай ятып торһондар. Минең икенсе процессым ул Joy Sunday фирмаһынан бына ошондай һүрәт ине. Кемгәлер ул бик ябай ғына тойолалыр, әммә миңә беренсенән миңә блондар бик оҡшай ҡыҙҙар. Бына бында блондар бар. Икенсенән был һүрәттә миңә бик ныҡ оҡшаған бер элемент дип әйтәйем. Ул бына ошо уттарҙың һыуҙағы сағылышы. Күрәһегеҙме, ниндәй матур. Бик тә матур. Һәм был өйҙө кемдер әйтер, сиркәү тип, кемдер әйтер, башҡа берәй йорт тип инде. Уны бит инде тап сиркәү яки башҡа төрлө бер дини йорт дип уйлау мотлаҡ түгел. Ул шулай уҡ мәсет булырға ла мөмкин. Бәлки аның бары тик айы ғына ҡуйылмағандыр. Бәлки ул шундай бик оригиналь рәүештә төҙөлгән бер йорттор. Кешеләр йәшәй торған. Дини йорт түгел, кешеләр йәшәй торған. Шуға күрә миңә бик ныҡ оҡшаны был сюжет. Мин уны былтыр башлағайным. Быйыл сиктем, әммә эше бөтмәгән. Бына ошондай һүрәт килеп сыҡты. Тәжрибәле сигеүселәр күрһәләр, эше нимәлә икәнлеген шунда уҡ үҙҙәре аңларҙар. Был сигеүҙә минең бэкстич эшләнмәгән. Бына мин уны ошонда һыуҙа бер аҙын эшләнем. Бына ошонда ағасҡа эшләй башлағайным. Һәм бына мин схемаһын бында ҡулыма алмағанмын, ҡыҙҙар. Эше тулыһынса тамам булғас, әлбиттә, был сюжет буйынса айырым видео төшөргә тырышырмын. Бында бэкстич яңлышмаһам 6 яки 7 төҫтән тора. Әммә ошо бэкстич схемала оҡшаш төҫтәр менән билдәләнгән. Шуға күрә был сигеүҙә бер нисек тә кисен ултырып сигеп булмай. Күҙ бутала. Сөнки, мәсәлән, унда ҡыҙыл бар һәм ҡыҙылға яҡын ҡыҙыл-һары төҫ бар. Уларҙы ҡояш яҡтыһында, көн яҡтыһында ҡарап бик һәйбәт айырып була. Кисен ултырһаң, күҙ була, бутайһың һәм аңлай алмайһың. Бында ниндәй төҫ бара ул? Ҡыҙыл төҫмө, әллә ҡыҙыл-һары төҫмө? Шуға күрә был сюжетта мин ситкә һалып ҡуйғайным. Ял көндәрендә иртән ултырып ошо бэкстичты сигермен, тулыһынса ошо һүрәтте тамамлармын тип. Әммә бына ошо һүрәттең пары һымаҡ булып, әлеге лә баяғы шул Алиэкспресста соҡоноп ултырған саҡта, шулай тип әйтәм инде, сөнки мин аның сайтына керәм дә соҡоноп ултырам. Бына ошо һүрәт минең күҙ уңыма эләкте. Ул миңә шулай бик ныҡ оҡшаны. Бына шулай уҡ һыуҙа бик матур итеп йорттоң уттары күренә. Һәм был йорттоң уттарынан ниндәйҙер яҡтылыҡ, мин бында ут яҡтылығын әйтмәйем, ниндәйҙер өй йылыһы һирпелгән кеүек инде. Бик күңелле, бик матур, был өй үҙенә тартып торған һымаҡ. Шуға күрә мин ошо һүрәттең, сюжеттың пары итеп, был сюжетты һайланым, мин уны яҙҙырып алдым һәм мин уны сигәм. Бына был сюжетты ла сигеп бөткәс, тулыһынса 2 картиналарла бэкстичен эшләп бөтөп, мин уны мотлаҡ икеһен дә йәнәш кенә итеп стенаға элеп ҡуйырға теләйем. Бөгөнгө көндә бына минең процессым, ул минең сигеү рамкаһына урынлаштырылған. Мин бына шулай аҙ генә ҡуям уны, ҡыҙҙар, сөнки хәҙер мин штативҡа юғиһә тейҙерәм рамканы, штатив йығылыр. Бына нисек ул. Һәм Ҡытай һүрәттәрен аҡ
канвала сигеп була. Һәм бына мин һеҙгә аҡҡоштарҙы күрһәткәйнем бит инде. Биҙәктәре туҡамаға төшөрөлгән канва менән сигеп була. Һеҙ уны беләһегеҙ. Бына быныһын мин сюжетта аҡ канва буйынса схемаға ҡарап сиктем. Бәлки шуның өсөн ул минең бик оҙаҡ сигелгәндер ҙә. Ә бына быныһы канваның биҙәктәре, улар туҡымаға, канваға, схеманың биҙәктәре канваға төшөрөлгән. Бына ситенән күреп тораһығыҙ. Һәм был минең өсөн тәжрибә булды. Сөнки ютубта төрлө видеороликтар ҡараған саҡта башҡаларҙың, оҫталарҙың ни һөйләүен тыңлайһың бит инде. Үҙеңдең хәтер һандығына һалып ҡуяһың. Бына нимә тип әйтәләр? Кемдер өҫтән башлай ҙа аҫҡа табан сигеп килә. Кемдер аҫтан башлай ҙа өҫкә табан сигеп менә. Ә кемдер әйтә, бына мин бер туҡыманы ғына, бер генә епте алам да, бер төҫтө генә, тулыһынса шулай сигеп киләм. Мәҫәлән, беренсе һанлы епте алдым тип әйтәләр инде. Һәм тулыһынса бөтә картина буйлап, ҡайҙа беренсе һан бар, тик шул урындарҙы ғына сигеп сығам. Унан һуң икенсе һанлы епте алам һәм ҡайҙа икенсе һанлы еп менән сигергә кәрәк биҙәк урындарын тулыһынса шуларҙы сигеп сығам тип. Бына мин ошондай фекергә ҡолаҡ һалдым да, был сюжетты шундай ысул менән сигеп сығырға уйланым. Бына бөгөнгө көндә мин 19-нсы номерҙы сигеп бөттөм. Минең хәҙер 20-нсе, 21-нсе һәм 22-нсе номерҙарҙы сигергә ҡалды. 20-нсе номер бына ул, 21-нсе номер бына ул, һәм 22-нсе номер ул һары төҫ менән бирелгән бына ошонда, буш урындары. Күрәһегеҙҙер, бында ут яҡтылығы, бында бына тәҙрәләр, улар сигелгән, улар һары төҫ менән ҡаласаҡ, ә бына былары, улар аҡ булып ҡаласаҡ. Был сюжеттың эше тамамланғас, әлбиттә, мин уның буйынса айырым видео төшөрөргә тырышасаҡмын. Шулай да, бына ошо төҫтәр буйынса сигеү, ҡыҙҙар, бына шәхсән минең фекерем, бәлки кемгәлер ундай сигеү ысулы оҡшайҙыр, минең үҙемә оҡшаманы. Сөнки, мәҫәлән, шул ҡара төҫ был сигеүҙә һәләк күп. Бер туҡтауһыҙ тик ҡара төҫ менән генә сигеп ултырыу ул ялҡыта. Шунан һуң киләһең бит инде, был ҡара төҫтән һуң ҡуйы зәңгәр төҫ менән сигергә кәрәк. Бына ул күп кенә. Тағы ла шуны сигә был ҡараңғы төҫтәр ялҡытып китә. Ниндәйҙер сағыу, матур төҫтәрҙе сигәһе килә. Мин тешемде ҡыҫып тип әйткәндәй, ҡара төҫтәрҙе, бына ошо төҫтәрҙе сиратлап ҡына сигеп килдем, әммә миңә был ҡыйын булды. Минең өйрәнгән ысулым ул, ни тиһәң дә өҫтән һул яҡтан башлап, бына ошолай сигеп килеү. Ә былай миңә ауыр булды, шулай да үҙем һүҙ биргәс, яңы ысул менән сигергә өйрәнәм тип, мин уны шулай эшләп барырға тырышам. Эше күп ҡалманы, аҙ ғына ҡалды. Мин уны яҡын арала сигеп бөтөрөп һеҙгә күрһәтергә тырышырмын. Бына ошондай ҡара төҫтәр менән сиккәндән һуң, әлбиттә, күңел ниндәйҙер матур, яҡты, сағыу төҫтәре һорай. Һәм ҡыҙҙар, бына мин үҙемә бына ошо йыйылманы яҙҙырып алғайным. Һәм әйтеп китергә теләйем, ютубта үҙ видеоларын, үҙ видеоблогтарын алып барған, каналдарын алып барған сигеүселәр күбеһе әйтәләр. Сигеүгә AliExpress сайты аша килдем тип. Бына ошо фирмаларҙың оригинал етештереүселәре, ошо сюжеттарҙың оригинал етештереүселәре барлығын белмәнем хатта тип. Бына минең хәлем бер ни тиклем шулай уҡ булды. Тәүҙә ошо сюжеттарҙы яҙҙырып алған ваҡытта мин уларҙы башҡа етештереүселәр сығарғанын шулай уҡ белмәнем. Бына хәҙер беләм, әммә минең бик күп наборҙарым AliExpress сайтынан яҙҙырып алынған инде. Бында мин һеҙгә бер өлөшөн генә күрһәтәм. Минең запастарымда байтаҡ ҡына наборҙар ята. Һеҙгә әлегә тиклем күрһәткән 2 ҡышҡы сюжет, улар, әгәр ҙә мин яңлышмаһам, әлбиттә, Dimensions фирмаһының сюжеттары булған, уны AliExpress магазинында, сайтында һатыу итеүселәр үҙҙәре етештереп сығара. Әлбиттә, Dimensions менән уларҙың берәй төрлө
килешүҙәре бармы юҡмы, мин уны белмәйем. Мин бары тик уларҙы интернет-магазиндан һатып алдым. Юридик һорауҙарын, әлбиттә, мин белмәйем, әйтә алмайым. Бына ошо сәскәләр, пиондар, улар миңә шулай уҡ тәүге күреү менән үк оҡшаны. Һәм мин уларға мөкиббен ғашиҡ булдым, яҙҙырып алдым. Улар баҡ тиһәң, Рәсәй етештереүсе фирмаһы Алиса фирмаһының сюжеттары икән. Мин быны аҙаҡ ҡына белдем. Әммә был сюжет минең ҡулыма килеп эләккәйне, йыйылма. Шуға күрә барыбер мин уны сигеп сығасаҡмын. Алдан күрһәткән ҡышҡы сюжеттар, улар үҙенең күләме буйынса бәләкәй булһа, бына иҫегеҙгә төшөрөм. 21 сантиметрға 30 сантиметр икеһе лә бит, күрәһегеҙ. Юҡ, күрмәйһегеҙ. Бына күрәһегеҙ. 21-гә 30 сантиметр. Бына был пиондар, улар күпкә ҙурыраҡ. 48-гә 38 сантиметр. Улар бөтәһе лә 14-нсе каунтта сигелә. Һәм шулай уҡ мин был пиондарҙы башланым. Сөнки бына ҡышҡа сюжеттарҙа уларҙың икеһендә лә ҡара төҫтәр, күк төҫтәр, шундай, нисек әйтәйем икән, тыйнаҡ һәм хатта бер ни тиклем һине баҫа торған төҫтәр ине. Һәр ваҡытта кәйеф күтәрелһен өсөн ниндәйҙер сағыу, матур, балҡыу төҫтәрҙе күрәһе килә бит инде үҙ яныңда. Шуға күрә мин был пиондарҙы башланым. Хәҙер һеҙгә күрһәтергә теләйем. Бына ул сюжет. Һәм мин уны бик һирәк сигәм. Әммә яҡынырала минең сиккән процесстарым тамамлана барған һайын, мин Алла бирһә, был пиондарҙы үҙемерәк сигермен тип үҙем ниәт ҡуям. Хәҙер һеҙгә асып күрһәтергә теләйем. Бына нисек килеп сығасаҡ ул. Күрәһегеҙҙер, мин әлегә уның бары тик өҫкө мөйөшөн генә сигеп башлағанмын. Ҡыҙҙар, белһәгеҙ икән, был ептәр, Мулина, миңә шул тиклем оҡшай. Улар йомшаҡ, улар шул тиклем һығылмалы, бер ни тиклем нисектер ебәккә оҡшап тора. Бик ныҡ оҡшай миңә ошо ептәр менән сигеү. Һәм был сюжетты, әлбиттә, мин шулай уҡ үҙем генә алып барырмын. Һәм 22-нсе йылда тамамларға тырышырмын тип үҙем ниәт ҡуйғанмын. Нисек килеп сығыр, әлбиттә, әлегә әйтә алмайым. Шулай да тырышасаҡмын. Тәк хәҙер ситлап ҡуяйыҡ. Бик оҙаҡ булыр тулыһынса кире рәүешенә ҡуйырға тырышам. Һәм шулай уҡ минең тағы ла бер сюжетым бар. Ул шулай уҡ Алиэкспресс сайтынан яҙҙырып алынған. Бына ошондай сюжет. Уның күләме 21 сантиметр, 35 сантиметр булып сығырға тейеш. Ул 14-нсе каунт. Бына ҡарағыҙ, ҡыҙҙар, әллә ни иҫ китерлек матур да түгел һымаҡ. Әйткәндәй, бына был бит инде шулай уҡ Ҡытай етештереүсеһе сығарған йыйылма. Уның оригинал етештереүсеһе кем икәнлеген мин белмәйем, әйтә алмайым. Әммә был сюжет миңә бик ныҡ оҡшай. Алдағы видеоларҙың берһендә мин уны күрһәтеп киткәйнем. Ул саҡта мин был йыйылманы сигә башламағайным әле. Бына күрәһегеҙме? Юл бара, һуҡмаҡ. Ул һуҡмаҡ таштан һалынған. Тирә-яғында гөлдәр үҫеп сәскә атып тора. Бына бында эскәмйә тора, шулай уҡ тирә-яғында гөлдәр. Артында беседка күренә. Һәм бында һыу. Бына мин сигеүҙә сюжеттарҙа һыу булған бигерәк яратам. Һәм йыраҡта тағы ла бер беседка тора бит инде. Һәм бына бында ҡарағыҙ, күк ниндәй матур. Мин был йыйылманы почтанан кереп алдым да. Ҡыҙым артынан музыкаль мәктәпкә килгәйнем. Уның дәрестәре оҙаҡ булып китте лә, мин көтөп ултырам бит инде машинала. Тик ултыраһым килмәгәнлектән бөгөн генә бына ошо сюжетты тартып сығарып сигә башлаған инем. Ул саҡта минең хатта буш киргем дә юҡ ине. Бына күрәһегеҙме? Мин хатта уның канваһын да ситләмәгәнмен. Бына оят миңә ҡыҙарырға кәрәк тиергә инде. Әммә шул тиклем оҡшаны.
Оның ептері шундай йомшак, бер ни тиклем генә балкып торган һымак, матурдар инде. Һәм мин шунда ук бу сюжетта башланым. Әлегә ул минең башка процесстарым өстөнлөрәк бара һәм шуңа күрә был минең сюжетым ятып тора. Әмма киләһе елда шулай ук мин уны бик әүдем сигергә тырышасакмын. Әлбиттә, мин уны һүтеп был киргенән аласакмын, ситен ситләтәсәкмен һәм күләме буенча яхшырак уга тап килгән башка киргегә куясакмын. Бик нык охшай миңа был сюжет. Мин уны мотлак кызлар сигәсәкмен һәм һезгә күрһәтәсәкмен. Бик нык охшай. Бына һезгә тагыла бер сюжетты күрһәтергә теләйем, кызлар. Был инде Алиса фирмаһының Рәсәй етештерүчесе Оригиналь йыелмаһы. Бына. Рәсәй етештерүчеләре арасында мин һезгә Искусница фирмаһын күрһәткәнем бар ине. Уннан сиккән сюжеттарымда. Бына Искусницанан һуң икенче булып мин Алиса фирмаһының йыелмалары менән, сюжеттары менән таныштым булып сыга. Бына ошо иркә генә, шук кына, шаян гына бесәй балаһы миңа бигрәк охшаны, мин уны яздырып алдым. Әмма һуңгы арала башка сюжеттар шулай ук өстөнлөкле барганга күрә, был бесәйем әлегә үз сиратын көтеп ята. Мин был бесәйде мотлак сигеп аласакмын, ул миңа бик нык охшай. Һәм әлбиттә, киләһе 2022 елда үзем башкарган һәрбер эш тураһында мин видео төшереп барырга тырышасакмын һәм ошо эшләрнең авыр моменттары, нимә эште акрынайта, нимә тоткарлай, бына шул видеоларда һөйләп барырга тырышасакмын, кызлар. Бүген һәрбер сюжетка үртәле оҙаҡлап, ентекле тукталһам, безнең видеобыз артык оҙаҡ булып китер дип уйлайым инде, шуға шәберәк һөйләргә кәрәктер тим. Кызлар, һеҙгә быға тиклем пиондарҙы күрһәткәйнем бит инде. Бына ошо пиондарҙы мин күбеһе юлда йөрөгәндә сигергә тырыштым. Минең эшем бик күп ваҡытымды юлда үткәрү менән бәйле. Шуға күрә машинала барган саҡта тик кенә бармаҫ өсөн пиондар сюжетын мин машинала сигеп бардым. Әммә машинала сигеүҙең ниндәй проблемаһы бар? Унда ҡайһы ваҡыт яҡтылыҡ етмәй. Ә ҡояшлы көндәр булһа, киреһенсә, машинала ҡояш күҙгә артыҡ бәрә. Яки туҡымаға артыҡ бәрә һәм ҡояш нурҙары туҡыманан бит инде әйләнеп беҙҙең күҙгә эләгә һәм күҙҙәр ауырта инде. Һәм унда 14-нсе каунт. 14-нсе каунт ул ярайһы ғына барыбер ваҡ каунт. Кемдер уны эре тип һанаһа ла, минең өсөн ул уртаса каунт. Минең өсөн иң оптималь каунт. Әммә машина китеп барған саҡта 14-нсе каунтта сигеү бик еңелдән түгел. Яңы ғына мин оҙайлы юлда булып ҡайттым. Һәм шул ваҡытта үҙемдең юлда ваҡытымды бушҡа әрәм итмәҫ өсөн үҙем менән бергә ошо сюжетты һалып алдым. Бына ҡарағыҙ. Минең тыуған көнөмә әсәйем миңә аҡса бүләк иткәйне. Күңелеңә нәмә кәрәк, шуны үҙең һатып ал тип. Мин шул аҡсаға ошо йыйылманы һатып алдым, ҡыҙҙар. Шулай уҡ AliExpress сайтынан. Сөнки бына был сюжеттар, бына ошо һүрәттәр буйынса яңлышмаһам, бына мин хәҙер яңлышырға, дөрөҫ аталмаҫҡа мөмкинмен һәм шунан ҡурҡам да. Әгәр ҙә яңлышмаһам, был Клейтондың һүрәте шикелле, ҡыҙҙар. Дөрөҫ хәтерләһәм. Һәм уның һүрәттәре буйынса төрлө фирмалар йыйылмалар әҙерләй. Схемалар сығара, йыйылмалар әҙерләй һәм уларҙың хаҡы субханалла дип әйтәйек инде, башҡортсалап әйткәндә. Ҡыҙғанысҡа ҡаршы, улар беҙҙең кеҫәгә яҡын килә торған йыйылмалар түгел.
Шулай ук Кытайдар бұл сюжет буенча йыелма әзерләп сыгара. Улар безнең кесәгә килешле. Әмма мин AliExpress сайтынан йыелма сатып алыр алдынан башка кешеләрнең фикерләрен укып үтәм. Русча әйткәндә отзыв була инде. Бына унда отзывтар төрлесе ине. Кемдер әйтә, бұл хүрәт миңа бик тә охшаны, сигүе еңел, шул тиклем матур хүрәт сыга, тукымаһы шул тиклем һәйбәт, схема һәйбәт төшерелгән, ептер матур дип. Кемдер әйтә, бұл схема насар эшләнелгән, хүрәте аңлашылмай, бына ни тиклем зур сюжетты сигеп, вакытымды гына әрәм иттем дип. Мин ошо фикерләрнең төрлеһен укып үттем һәм бер нигә карамастан, теге рустар әйтмешләй, на свой страх и риск, шулай да яздырып алырга булдым бұл йыелманы. Ул килде. Ептер шул тиклем матур, ысынлыкта кызлар, искитмәле, йомшак, матур, шул тиклем һәйбәт ептер инде. Кытай ептәре булһалар да, һәм бына ул тукымага сюжет нисек төшерелгән. Ул зур. Бұл 11-нче каунт, кызлар. 11-нче каунт. Бына 70 сантиметрга 39 сантиметр килеп сыгасак. Әмма бұл хүрәттең үзенең күләме, размеры түгел, бына шу сюжет төшерелгән тукыманың размеры. Хүрәт үзе азрак кына бәләкәйрәк буласак. Бына ошондай хүрәт. Бына һәр хатта сюжеттың бұл тукымага төшерелгәнен, хүрәтен бераз сырамытала алаһыгыдай бит. Мин ул көндө бына 44-нче номерды алдым да, ул тукымага ошондай сары төс менән төшерелгән, үзе ошондай һөт һымак ак төс менән сигелә. Әлбәттә, юлда сигү бик кыен. Һәм мин сигүгә бик күп вакыт та бүлә алманым юлда ул көндө. Шулай да азмы күпме бына сигеп башланым. Алдагы елга, 2022 елга бұл сюжетка мин үземә ниндәй сират, ниндәй вакыт куям, шулай ук видеоның адагында һеҙгә әйтеп китермен. Һәм кызлар, һеҙгә тагы ла үземнең 2 процессымды күрһәтергә теләйем. Әмма уларда процесс дип әйтү дөрес булмас, улар хәзер инде тамамланган процесс. Бұл сюжеттар хәзер инде тамамланган процесс. Мин хатта уларда касан башлаганымды әйтеп үтә алам. Кызлар, кем бына минең һымак яңа гына сигү менән шөгыльләнә башлай, кемдер YouTube карай, игътибар иткәнһегездер. Тәҗрибәле сигүселәр, алдан оҙайлы вакыт сигеп килүселәр, улар һәр вакытта ниндәй сюжетта касан башлагандарын язып баралар. Һәм нисә көн, күпме вакыт уга бүлгәндәрен, касан был сюжетта тамамлагандарын нисектер теркәп барырга тырышалар. Мин быга тиклем ундай эште алып барманым. Бына хәзер ел башынан 2022 ел башынан үземнең процессларымда мин дә шулай куядып һәм теркәп барырга тырышырмын дип үземә ният корам инде. Бына был 2 сюжет тураһында мин тулыһынса әйтеп китә алам. Тулыһынса түгел, шулай да якынлап. Искусница фирмаһы Instagram социаль селтәрендә үзенең сәхифәһен бик тә әүдем алып бара. Һәм мин уларга язылганмын. Карап барам бит инде кызлар нисек сигәләр, ниндәй сюжеттарда сигәләр, кемдә ниндәй фикере туа был йыелмалар тураһында, искусница фирмаһы тураһында. Һәм октябрь айында искусница фирмаһы үзенең сәхифәһенә шундай хәбәр һалды. Искусница фирмаһы с искусницей по грибы дигән уртак сигү процессын игълан итте. Һәм мин унда катнашырга булдым. Был уртак сигүдең төп талабы булып, искусница фирмаһының сюжеттарын сигүне әлбәттә. Минең йыелмаларымның
запасы араһында искусница фирмаһының бәшмәктәр менән төшөрөлгән сюжеттары юк ине. Сәхифәгә улар яҙып үттеләр бит инде. Әгәр дә һеҙҙең ҡулығыҙҙа беҙҙең йыйылмалар юҡ икән, һеҙ беҙгә мөрәжәғәт итә алаһығыҙ. Беҙ һеҙгә был йыйылмаларҙы ебәрәбеҙ тип. Һәм әлбиттә мин уларға яҙҙым. Һеҙҙең уртаҡ процесста ҡатнашырға теләйем, әммә минең запастарым араһында һеҙҙең бәшмәктәр менән сюжеттарығыҙ юҡ тип. Һәм искусница фирмаһынан унда әйткәндәй бик арзан хаҡтар, теге нисек әйтәйем, оптовая цена дип әйтәйем инде. Тиҙ генә, еңел генә башҡортсаға тәржемә итергә ҡулайлы ғына фраза таба алмайым үҙемдең һүҙ байлығы араһында. Бына оптовая цена буйынса улар үҙҙәре миңә ошо 2 сюжетты ебәрҙеләр. Бына ышанһағыҙ ышанырһығыҙ, ышанмаһағыҙ юҡ. Береһе 140 һум тора, икенсеһе 135 һум тора. Ошо 2 сюжеттың. Бына быныһы осенний этюд дип атала. Мин старт тураһында үҙемдең Инстаграмдағы сәхифәмә хәбәрҙе 25 октябрҙа һалдым һәм иң беренсе ошо йыйылманы сиктем, ошо сюжетты. Осенний этюд. Ул миңә бик тә ныҡ оҡшаны, ҡыҙҙар, сөнки унда нисек әйтәйем икән, хатта ептәрҙең байлылығы ла аҙ. Унда күп еп кәрәкмәй, әммә шул тиклем матур, сағыу, һоҡланғыс килеп сыҡты. Минең үҙемә бик ныҡ оҡшаны. Бына яҡыныраҡ ҡуяйым һеҙгә. Ҡыҙҙар, бүлмәлә ҡараңғы, шуға күрә яҡтыраҡ булһын тип мин лампа ҡуйғанмын. Был лампаның сағылышы төшә. Ғәфү итегеҙ инде. Һәм бына ошоһон осенний этюдты сигеп бөткәс, мин икенсе йыйылманы башланым. Уныһы мухоморчик дип атала. Бына ҡарағыҙ. Бер аҙ ғына насарыраҡ үтекләнгән, мин уны асып ҡайтанан үтекләрмен инде. Уйлап ҡараһаң, был 2 процесс хаста теге балалар өсөн генә эшләнелгән кеүек, әммә улар шул тиклем матур килеп сыҡтылар һәм шул тиклем еңел сигеләләр, ҡыҙҙар. Бына кемдең минең кеүек тәжрибәһе аҙ. Һәм ҡыҙҙар, тағы ла бер әйтеп үтергә теләйем, мин һеҙҙең һәр берегеҙгә был сюжеттарҙы тәҡдим итер инем. Улар бик еңелдәр һәм бик тиҙ генә сигеләләр. Һәм шул тиклем күңелгә яҡындар. Сөнки бында тәбиғәт бит инде ул. Тәбиғәтте сигеү һәр ваҡыт кәйефте күтәрә. Һәм ҡыҙҙар, һеҙгә үҙемдең иң һуңғы процессымды әйтеп үтергә теләйем. Әлегеле баяғы ошо Инстаграм селтәрендәге төрлө сәхифәләргә яҙылып, ҡарап бара торғас, мин ошо Алиса фирмаһының сәхифәһендә Пою с Алисой тигән шулай уҡ уртаҡ процесс тураһында, дөрөҫөрәк әйткәндә, марафон тураһында уҡыным. Һәм ошо марафонда ҡатнашырға булдым. Был марафондың төп талабы ирекле рәүештә сигергә яратыусы кешеләрҙән командалар төҙөү ине. Осраҡлы рәүештә кемдер бына ошо марафонда ҡатнашырға заявка бирә, хочу участвовать тип яҙаһың да Алисаға. Алиса бына ошо кешеләрҙән үҙе, бына ошо ойоштороусылар була инде, Алиса тип һөйләүем, төрлө командалар ойоштора. Осраҡлы рәүештә һинең менән бер командаға кемдәр эләгерен һин бөтөнләй белмәйһең. Әгәр дә таныш, бик оҫта сигеүселәрең булһа, әлбиттә, уларҙы үҙеңдең командаңа саҡырып, үҙең дә команда төҙөй алаһың. Әгәр дә таныштарың булмаһа, Алиса ошолай осраҡлы рәүештә команда төҙөргә ярҙам итә. Һәм мин был марафонда ҡатнашырға булдым, һәм миңә шулай уҡ Алиса командаға инергә ярҙам итте. Беренсе талап ошо команда составында булыу ине, икенсе талап ул был марафонда ҡатнашыу өсөн тик Алиса фирмаһының сюжеттарын һайлау ине. Мин ошо сюжетты һайланым. Мин уға мөкиббән ғашиҡ булдым, ҡыҙҙар. Бына ҡарағыҙ, Олени в осеннем лесу. Бына уның коды 109. Уның
күләме 36 сантиметрға 27 сантиметр. Шул тиклем матур. Әмма кызлар, әлегеле баягы минең тәҗрибәһезлегем. Марафонда катнашыр өчен бу сюжет бик оста, кулы шомарган, күзе үткерләнгән сигүчеләр өчен генә бара. Чөнки буна игътибар итеп үтегез. Бында көзгө урманды сиккәндә шул тиклем бер туктаусыз төстәр алмашына. Мин буны үзем ошо процессты сигә башлагас кына аңланым. Был марафон 22 ноябрьдә старт алды һәм ул 24 гыйнварга тиклем барасак. Талап буенча 24 гыйнварга мин тулгынча бу сюжетты сигеп бетергә тиешмен, әмма кызлар буга үземнең хатта ышанысым да аз. Чөнки сюжет авыр, төстәр буткаһы ошонда бик нык көчле. Иң төп өмөтем ул әлегеле баягы Яңа ел байрамдары һәм ял көндәре. Бу көндәрдә бит инде вакыт күбрәк булыр да, мин сигүгә вакытымды күбрәк бүлә алырмын дип өметләнәм. Мин бу процессты Gamma фирмаһыннан сыгарылган буны ошондай рамкага куйганмын. Шуга оештырганмын. Менә бүгенге көндә мин ни тиклем сиккәнмен. Буна схемаһы. Шулай ук был процесс турасында алдагы видеоларымда һөйләп барырга тырышырмын. Бүгенге көндә марафондың вакыты бик аз булганга күрә, был сюжет минең төп процессым, кызлар. Буна ошо процесстар бүгенге көндә минең кулымда, кызлар. Буна 2 бәшмәкте мин бит инде тамамланым. Буна уларда мин хәзер бүген түгел инде, әмма ошо көндәрдә урынлаштырам. Һәм 2022 елга пландарымды еңел генә ният рәвешендә генә һезгә әйтеп китергә теләйм дигәнем видеоның башында. Буны хәзер һезгә әйтеп үтәм. Иң тәүдә мин ошо блондар менән бик әүдем рәвештә шөгыльләнергә теләйм. Буна гыйнвар адагына тиклем хәлемдән ни тиклем килер, мин бу блондарды мөмкин булганса күбрәк сигергә тырышасакмын. Икенче процесс булып, әлбиттә, әлбиттә, ул минең буна ошо Joy Sandy фирмаһының Арктика төне сюжеты буласак. Мин уны аз гына калган бит инде сигергә, кызлар, үзегез күрәһегез. Буна блондардан һоң мин ошо Арктика төнен сигеп үтәсәкмен һәм буна кышкы күренеш һәм Арктика төне ошо ике сюжеттың икеһенең дә бэкстичтарын башкарып сыгып, ошо ике хүрәтте тулыгынча yerine yetkереп тамамлап куеп, мин уларды быел ук үзебезнең өйдең бизәлешенә элеп куярга теләйм, стенага. Буна тек блондар, улардан килә Арктика төне, улардан килә ошо кышкы күренеш. Артабан, кызлар, мин ошо аккыштарды тамамлап куярга ниятлейм. Чөнки мин уларды башланым да, адак буна тәҗрибәһез сагымда халып куйдым дип әйттем бит инде. Минең тормыш иптәшем, ул минең процесстарыма, сигү менән булашуыма бер дә игътибарда итмәй. Ул хатта әйтеп үтергә мөмкиндер, яратмай минең сигеп утырганымды, чөнки ул күзләреңдә әрәм итәһең, күзеңдә боҙаһың дип әйтә инде миңа. Әмма берһендә шлай сигеп утыра идем, якын килеп караныла. Аккыштарың кайда? Әйтәм, нинди аккыш? Һуң теге вакытта стенага эләм дип әйтеп, йокы бүлмәһенә аккыштар сигәнең дә, аккыштар кайда? Нишләп һаман стенала тормайдар дип һорай алды. Буна мин уйлап куйдым бит инде. Бак дигән, минең иптәшем игътибар иткән икән. Шуга күрә, кышкы күренештән һуң ошо аккыштар менән булырга теләйм һәм уларны сигеп тамамлап, матур гына рамкага куеп, үзебезнең йокы бүлмәһенең стенаһына элергә теләйм, кызлар.
Бұл аққыштардың қағыды сетке халынған, шуға күрә һеҙгә үҙенең туҡымаһын күрһәтәм инде. Һәм ортабан мин ошо бесәйҙе сигергә теләйем, ҡыҙҙар. Бесәйҙән һуң, әлбиттә, мин бына ошо сюжетта сигергә теләйем. Һәм, ҡыҙҙар, иғтибар итәһегеҙҙер, бында йәшелле, күкле төҫтәр күберәк, ҡыҙыл төҫ аҙ. Һәм бында күбеһе һоро төҫтәр килә был бесәйҙә. Бында әлгелә баяғы зәңгәрле, күкле төҫтәр. Бына болондарҙа ғына, әлбиттә, төрлө балҡыулы төҫтәр күп. Аҙаҡ мин ошо төҫтәрҙән ялҡып китһәм тип уйлайым. Һәм былар бит инде бөтәһе лә аҡ канвала тигәндәй, бына Арктика төнөнән башҡалары бөтәһе лә аҡ канвала сигелә. Шулай да ҡул араһына һалып ҡуйып, ошо пиондарымда аҡрын булһа ла алға алып барырмын, сигергә тырышырмын тип үҙемә ниәт ҡуям инде, ҡыҙҙар. Бына ошо пиондарҙы тамамлауға табан еткереү менән мин ошо минең өсөн ожмах баҡсаһы был, ожмах баҡсаһын сигергә тырышасаҡмын. Бына үҙемдең ниәттәрем яҡынса шулай, ҡыҙҙар. Тап нисек килеп сығырын, әлбиттә, тормош күрһәтер. Яҡынса ошолайыраҡ ниәтләйем. Һәм, әлбиттә, ошо видеомда тамамларға ваҡыт етте, ҡыҙҙар. Ярайһы уҡ ваҡыт үтте. Миңә шул тиклем күп ваҡытығыҙҙы иғтибар иткәнегеҙ өсөн, бүлгәнегеҙ өсөн ҙур итеп рәхмәт. Тағы ла бер тапҡыр һәр берегеҙҙе килеп еткән, хәҙер инде беҙгә терәлеп торған яңы йыл менән ҡайнар ҡотлайым. Һау-сәләмәт булайыҡ, ғаиләләребеҙ татыу булһын, нәҫелдәребеҙ берҙәм булһын, йорт-ерҙәребеҙ имен булһын. Һәм, әлбиттә, йорт-ҡураларыбыҙ бәрәкәтле, үҙебеҙ уңған һәм тырыш булайыҡ. Матур итеп, татыу булып, бергә шатланып йәшәйек. Һәр берегеҙгә уңыштар, йән тыныслығы, рух күтәренкелеге һәм, әлбиттә, байрамда яҡшы кәйефтәр теләйем. Һау-сәләмәт булығыҙ.